L'annunciazione Infermiera, il bagnetto al piccolo Filippo Aspetta che lo metto nella ciotolina Qui ci ho messo nella ciotolina Che c'è nella vasca Che è questa ciotolina Mi sembra ben pulito Infermiera, un po' di borotalco Molto bene Ottimo La cremina Perfetto Andiamo proprio bene Shamponiamo Shamponiamo tutto E' fatto Benissimo Infermiera, cosa dice? È giunto il momento di avvisare il padre Sì E' nato E' nato Il maschio Il maschetto E si chiama Filippo Oh, Filippo, l'ho sempre adorato Oh, mamma mia Ho qua un palloncino E mia moglie Era per onzolo E come sta? Sta bene? Oh, cara Giulietta Scusami Ci vediamo un'altra volta Del resto io adesso Devo andare da Filippo Però mi sono segnato il tuo numero Mi sembra proprio di sì Oh, cara Ciao Ciao, ciao Vieni pure L'abbiamo messo nella culla termica Perché è un po' piccolo Come un po' piccolo? Cosa intende dire? Che è piccolo E basta? Ma sta bene? E mia moglie? Sta bene? Sì Oh, piccolino Tieni il palloncino Piccolino Oh, piccolino Tieni il palloncino Tieni il palloncino Tieni il palloncino Tieni il palloncino Guardi Non è il palloncino Va bene È proprio bello questo bambino È bellissimo È simpaticissimo Proprio adorabile Guarda Un amore di papà Vieni caro In braccio Il tuo papà No, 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 no Raperuzzolo Ti sei impegnata proprio Sto giro Brava Brava Sei proprio brava te Quando Ciao Filippo Caro Ciao Noi ti vediamo Siamo lontani Ma siamo qui Ciao Ciao Sì È venuto Anche il leone A trovarci Sì ma adesso Leone Ciao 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 Ciao!